O arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Rhowch i'r arglwydd o goniant a nerth, ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander i sancteiddrwydd. Gweddiwn. Derbyn ein diolch o Dduw ein tad, am y gwahoddiad i'r bresenoldeb grasol, mawr yw'n braint. Deiwn gerdyfron yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu. Gweddiwn ar ei ti anfon dy lan ysbryd i'n plith, fel bod gwasanaeth yn gymeradwy gerdyfron, o arglwydd, ein craig a'n prynwr. Diolch i ti am yn cynnal a'n cadw hyd y foment sanctaidd hon. Buost yn noddfa gadarn trwy amseroedd blin ac anodd, a heddiw, ar sil y cofio, cydnabyddwn mor ddibynnol rydym arnat. Yn hawelwch y funud hon, sancteiddian cofio a'n diolchgarwch. Arglwydd grasol, yng nghanol trybini a gwewyr ein cyfnod gofidus, pwyswn arna ti. Trigar ha wrthym. Yn dy dosturi, cliw ein gweddi yn enw Iesu. Amen. On i wyddost, on i chlywaist, Duw trygwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrau'r ddiar. Ni ddiffygia ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy. A mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. A mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino a'r cryfion yn syrthio'n llipa. Ond yma'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. A maent yn magu adenydd fel eryr ac yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Arhoswch siathre, golchwch eich dwylo, arbedwch y gwasanaeth iechyd,
1, 2, 3. Dwylo, wyneb a phellter. 1, 2, 3. Dros y misoedd hir diwetha hyn, dangosodd yr awdurdodau fod gyda nhw feddwl mawr o ddylanwad ac addasrwydd ailadrodd 3 ffedd i hoelio'n sylw a'n cael ei gydweithredu yn wyneb yr argyfwng dwys a'n trawodd. Ac nid yn unig ar fater y pla difaol chwaith. Yn fwyaf diweddar, a thrafodaethau a ennill sofraniaeth Prydain yn dod i fwcl, rhaid cael y byd busnes i drefen. Sut mae gwneud hynny? Y triban eto. Check, change, go. Anodd, os nad amhosibl i'w credu y byddai uchelwyr bonheddig Llundain bell heddi yn gwybod am grefft hynafol beirdd Morgannwg, ond a thrioedd mor boblogaidd, dyma gyfle y bore yma i rondo ar 2 enghraifft o dribannau Morgannwg. 3 ffedd sy'n anodd nabod, dyn, derwan a ddiwyrnod. Y dydd yn hir a'r pren yn gau a'r dyn yn ddoi wynebog. Y 3 lle oerang Nghymru yw Mynydd Bach yr Hydri, Twy'n y Garth a Chefanon, lle buo'i bron a sythu. 3 ffedd sy'n cwninghalon, gweld 4 tymor ffrwythlon, cael heilwen haf yn 10 uwchben a gweled gwen liw hunon. Felly, hoffder yn harweinwyr o'r trioedd hyn, ysgogodd yn sylwadau i yn yr oedfa hon. Pa 3 ffedd sy'n ganolog un ffydd ni? Yn ffydd yn niw a thad ein harglwydd Iesu, yn ffydd ymherson Iesu, i fywyd, i ddioddefaint ar galfaria, i atgyfodiad, a thystiolaeth yr ysbryd glân o wirionedd hyn. Gall 3 ffedd grynhoi hyn? I ni am drio. Yn gyntaf, edrych. Dyw sefyllfa grefyddol y cyfnod hwn yn y gorllewin ddim yn unigryw. Cafodd pobl Israel hyd yn oed gyfnodau pan oedd ei gafel ar Dduw yn llac a bregus. Yng nghanol gwau a dychryn i gyfnod, fe ath y proffwyd Eseia i'r afael ar sefyllfa a dweud hyn. Yn y dydd hwnnw, fe edrych pobl at ei gwneithurwr a throi golwg at sanct Israel. Gafaelodd digalondyd dwys yn y bobl, nes bo'n rhaid i Eseia i hatgoffa pwy yw Duw Israel. Dyma greawdwr y nefoedd a lluniwr y ddeiar. Ac ar ran Duw fe ddywed, chwi holl gyrrau'r ddeiar, edrychwch ataf i'ch gwaredu, canis my fi wyf Dduw ac nid oes arall. Dyma pa mor bwysig yw edrych. Mae'n golygu sylwi yn fanwl, rhoi bryd ar ddeall, chwilio a dewis credu. Penderfynodd sawl un o'n cyfoedion ni, nad oes bellach angen edrych ar Iesu o Nazareth, nad oes angen meithrin ffydd ynddo. Fe ganwyd ym Methlehem. Do, bu fyw yn dda. Do, a bu farw ar groes. Do, oedd e'n dda yn esiampl. Ond y farn gyffredin yw ein bod yn gwneud ein penderfyniadau yn hunain ynghylch da a drwg, a bod yn hymddygiad a'n ffordd o fyw yn fater personol. Does mo angen Iesu arno ni. Unwaith eto, dyw cyfnodau fel hyn ddim yn unigryw. Trwy'r oesoedd, arweitha ymddwyn cywilyddus a barbaraidd sawl un, a hynny yn enw Cristnogaeth.
llwyddodd yr ysbryd glân i gyfeirio golwg pobl gyffredin ac ysgolheigion at groes Iesu ac adnewyddu bywyd i ddilynwyr. Beth nawn ni felly? Mae traddodiad ysbrydol cyfoethog yn ymestyn drwy'r canrifoedd, a mae gyda ni yng Nghymru gwmwl tystion heb ei hael. Maen nhw'n rhoi sicrwydd i ni yn wyneb herien hoes. A'i cyngor? Edrych ar Iesu, wrth gwrs. A dyma fe, Iesu, wrth ei waith, wedi rhoi golwg i fachgen dall. Gwrthododd yr Iddewon gredu amdano iddo fod yn ddall a derbyn ei olwg, nes iddy'n talw ar ei eni'r dyn a'i holi hwy. Ai hwn yw eich mab chi? A dych yn dweud ei fod wedi eni yn ddall? Atebodd ei rieni. Fe wyddom mai hwn yw ein mab ei fod wedi eni'n ddall. Honni wyddom pwy agorodd ei lygaid. Gofynnwch iddo ef, caiff ateb dros o'i hun. Galwasant atynt y dyn a fy'n ddall, a meddent wrtho. Dywed y gwir ger bron diw, fe wyddom ni mae bechadur yw'r dyn hwn. Atebodd yn tai. Ni yw'n ni a yw'n bechadur a'i peidio. Un peth a yw'n ni, roeddwn ni'n ddall, ac yn nawr yr wyf yn gweld. Tydi yw hael fy nydd o Crist yng Nghrwys. Yr wyt yn harddu holl orwelion fwys. Lle roedd cysgodion nos mae llif y wawr. Lle roedd yn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr. Mae golau i mi yn dy berson hael, pen llanw fy ngorfoledd yw dy gael. Mae'r halleluia yn fy hynod i, a roddodd Iesu fy mawrhad i ti. Edrych ar Grist y groes. Sylwch ar y frawddeg drawiadol hon yn yr Efengyl yn ôl Ioan. Edrych chasant ar yr hwn a drywanwyd ganddynt. Cymerodd yn cwmwl tystion ni, afel yn hyn, fel cyfarwyddyd cwbl hanfodol ac ymarferol. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes. O ganlyniad i wneud hynny, yn newidiodd pethau iddyn nhw a'i cyfnod. Mae munud o edrych ar aberth y groes yn tawel ddistewi môr tonog fy oes. Cof am y wyneb siriol y poerwyd arno. Cof am y cefen gwerthfawr. O annwyl arglwydd Iesu. Syllu ar Iesu. Tragwyddol syllu ar y person a gymerodd natur dyn. O, am syllu ar ei berson. Dyna'r cyntaf te, edrych. A'r ail o'r triawd yw aros. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwedden. Ac felly'n union, ni allwch chwythau, heb i chwi aros yno fi. My fi yw'r wynwedden, chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sy'n aros yno fi, a minnau ynddo yntau yn dwy'n llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os arhoswch yno fi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe roddir i chwi. Dyma sut y goganefir fy nhad, trwy i chwi ddwy'n llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Arhoswch yn fy nghariad i, nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn caru ein gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae ei gariad ef wedi ei berffeithio ynom ni.
Sylwoch chi siwt y cyfunodd Ann Griffiths yr edrych a'r aros? A dyma hi nawr mewn llythyr at John Hughes, Pont Robert. Y mae'r rhwymau mawr iawn arnaf i ddywedyd yn dda am Dduw, ac i fod yn ddiolchgar iddo am raddau o gymdeithas y dirgelwch. Ond dyma fy ngofid, methu aros, parhaus y madel. Yr wyf yn gweled fy ngholled yn fawr o blegyd hyn. Ond ydy anrhyter a'r amharch ar Dduw sydd fwy na hynny. Help i aros. Mae y gair hwn wedi bod lawer ar fy meddwl. Myfyrior y pethau hyn, ac yn y pethau hyn aros. Y mae yr olwg isel ar achos Duw mewn amryw fannau y dyddiau hyn yn gwasgu yn ddwys ar fy meddwl. Y mae'r rhwymau ar bob enau dyffroes yn drechu llawer gyda'r arglwydd, am iddo anfon ei wyntoedd ar ei ardd wiwedig. Fel y gwasger ei pheraroglau, fel y boether na'i holl ddeliad yn colli ei hanadl gan rym yr arogl. A hyn oddi wrth un sydd yn teimlo'n gyflym trwy fyd o amser i'r byd a beri byth. Edrych ar Grist ac aros yn ei gwmni. Dyma ei wahoddiad, dewch ata fi. A ddyfwyn y dwyf, a gostyngedig o galon. Yn blant, cawsom yn cymell i ymateb i'w wahoddiad. Pam nad y'n ni'n barod i ymateb heddi? Be sy'n bod arno ni? Be sy'n yn rhwystro ni? Mae eisiau Iesu arno ni.
Mae dod at Iesu ac aros yn ei gariad yn drobwynt yn ein bywydau ni. Mae'n golygu yn bod ni'n ymddiried ynddo fe, yn byw trwy ffydd ynddo fe, ac yn gwasanaethu yn ei enw e. I waith ef ydym, meddai Paul, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Edrych, aros, a'r trydydd peth, credu. Mae'r Efengyl yn ôl Ioan yn dweud hyn am Iesu. Nid adnabu'r byd mohono, daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd i bobl ei hun mohono. Ond cynifer a gai derbyniodd. Rhoi sydd iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Gwyn yn byd. Dro ar ôl tro yn ystod ei fywyd, mae Iesu'n camol y rhai sy'n dangos ffydd, sy'n credu yng ngallu Duw. Does dim eisiau llawer, fe wnaeth ychydig bach y tro. Daeth un o'r dyrfad Iesu a dweud, Athro, mi ddoes i a mab atat, y mae wedi ei feddiannu gan ysbryd myd. A phan fydd hwnnw'n gafael ynddo, a mae'n ei fwrw ar lawr. Ac mae yntau'n malu ewyn ac yn ysgyrniau ddanedd ac yn mynd yn ddiymadferth. A dywedais wrth y disgyblion, a mae fwrw allan, ond ni allasant. Atebodd Iesu hwy, o genhedlaeth ddi ffydd, pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y gofeddwch hwn? Dewch a gefata fi. A daethant at bachgen ato. Cyn gyntyd y gwelodd yr ysbryd ef, ysgytiodd y bachgen yn ffyrnig. Gofynodd Iesu i'w dad, faint sydd pan ddaeth hyn arno? Dywedodd yntai, o'i blentyndod. Os yw'n bosib i ti wneud rhywbeth, tostyr i awrthym a helpa ni. Dywedodd Iesu wrtho, os yw'n bosib, mae popeth yn bosib i'r sawl a fydd a ffydd ganddo. Ar unwaith gweiddodd tad y plentyn, yr wyf yn credu, helpa di fy niffig ffydd. Cyrraeddodd Iesu yr ysbryd aflan o'i chymyn i adael y bachgen. Aeth y bachgen fel corff, nes i lawer ddweud ei fod wedi marw. Ond gyfeilodd Iesu yn ei law, a'i godi a safodd ar ei draed. Yn ystod ei oes fer, mae'r arglwydd Iesu'n ymwybodol fod rhai yn cael trafferth i ddeall i ymlyniad fe ei hunan wrth y Duw sy'n dad. Tad sy'n anfon glaw ar y cyfiawn a'r anghyfiawn, ac yn croesawu'n wresog y mab di-werth ddaeth adre.
Mae'n gofyn i'w ddisgyblion hyd yn oed. Odi chithau hefyd am yng ngadael i? Nagyn, yw eu hateb nhw tro hwnnw. Ond ar ben ei hunan yr aeth Iesu i'r groes. Os arno ni gwilydd ohono fe a'i groes? By'r groes honno yn dramgwydd dros y canrifoedd. Sut mae credu fod buddugoliaeth mewn peth felly? Mewn llythyr o garchar Flossenburg cyn i grogi yno, fe ddywed Dietrich Bonhoeffer, Dyw'n wan a dyn nerth yn y byd yw'r ffordd a'r unig ffordd y gall Duw fod gyda ni a'n helpu ni. Gweddiwn, madda i ni arglwydd am esgeuluso cynghorion yn cwmwl tystion, i edrych ar Iesu, aros yn ei gwmni a chredu ynddo. Yn rhy hir, buom yn dibynnu ar yn hadnoddau ni yn hunain, yn gwrando ar bawb a phopeth ond ar Iesu, yn rhoi'n bryd ar wrthrychau gwael y llawr. Ar swydwn o arglwydd, i ni fod mor ffôl. Trigar ha wrthym, ac wrth i ni edrych o'r newydd ar Iesu, aros yn ei gwmni a rhoi'n ffydd a'n cred ynddo. Gwyddom y cawn ein nerthu, y cawn fagu hyder i ddweud yn dda amdano a chydweithio age i brysuro dyfodiad i deyrnas. Amen. Gawn ni gydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel rym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant hyd byth. Amen. A dyna'r tri, edrych, aros, credu. Diolch i bawb a gymrodd rhan y bore yma, a diolch yn fawr i Peredur am ei holl waith. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, hyd byth. Amen.